Late nambat 148. Topa phat un, vantung panin Topa phat unla, a sangna panin amah phat un. Ama vantung mi khempeuh aw, amah phat un. Ama mihonpite khempeuh aw, amah phat un. Ni le kha aw, amah phat un. A ta aksi khempeuh aw, amah phat un. Vansang pente le vante tunga om tuite aw, amah phat un. Topa min amaute phatsak un, bang hang hiam cih leh amah in thu pia a, amaute a piang hi. Amaute a tawntunga om dingin amah in kipsak a, a palsat loh ding uh thupiakna amah in a bawl hi. Leitung panin Topa phat un, no gunpi liante le tuipi thu khempeuh, mei le gial, tuikhal le vuk, ama thupiakna a mang huihpi, mual liante le mual neute khempeuh, gah a nei singkungte le tamtak singkung khempeuh, gamsate le innsate khempeuh, a bokvak ganhingte le a leng vasate khempeuh, leitung kumpite le mihing khempeuh, leitung uliante le thukhente khempeuh, nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte aw, Topa min phat un. Bang hang hiam cih leh amah bek a min lian hi a, ama minthanna pen leitung le vantung sangin sang zaw lai hi. Amah in ama mite thahatsak a, ama mi siangthote khempeuh, ama mai-a om Israelte khempeuh in amah phat uh hi. Topa phat un. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn tan ciat ding Topa'n thupha pia hen. Amen.